Бұл ойынды барымыз көріп біліп жүрөбүз туғандар. Мына ушул ойынсыз, мына ушул конкурссuz анча-мынча той көркүнө чыкпайт экен. Биз той ээлери менен келишип, бүгүнкү той да ошондой шаңдуу кызык болсун деген ниет менен ушул конкурсту өткөрүүнү туура көрдүк. Демек, мага жигиттер мүмкүн болсо бош орундуктан берип, 7 орундук, 6 орундук берип коюңуздарчы. Отурмушту тегеренип бийлейбиз. Болду. Нурбек, өзүң калма. Ден соолугуң жүрөбү? Мына сага деди окшойт, Кудай сак. Отурмуштардан кутула албай аткансың же жанымдагы кыздардан кутула албай аткансың? 1 2 3 4 5 6 болду. Отурмушту тегеренип бийлейбиз. Музыка токтогон учурда мен стоп дегенде музыка токтойт. Дароо отурбайбыз. Мен bir тапшырма айтам, ошол тапшырманы аткарып анан отурабыз. Түшүнүктүүбү? 7 катышуучу, 6 орундук. Saаттын багыты менен айланабыз, келиңиздер. Отурмушту тегеренели. Кана келиңиздер. Saаттын багыты менен айланабыз. Маэстродон мүмкүн болушунча сонун шаңдуу музыкалар коштоп берет. Мына ушундай айланабыз. Колдорду бийик көтөрүп, шаңдуу бийлеш керек. Музыка токтогон учурда мен айткан тапшырманы аткарып, анан келип отуруп калыш керек. Түшүнүктүү болгон болсо маэстро даяр, катышуучулар даяр, кетти баштадык аракетте. Баба! Айымдарды колдоп, поддержка кылып турабыз, келиңиздер. Akça alıp geliyoruz. Kandayız? Beri geliniz. Siz her gün görsedik buna baktan türküsü eğilip gitmedi mi? Kapıra? Kandayın mı? Nege geç kaldınız? Vermeye yetişti mi? Ben özüm stoluma geç kaldım. Özünüz stoluma? Özünüz stolumuzdağlardan geçse kan çıkmayı mıken görse? Kana 100 rublde bir götürelim. Siz şunday tutup durunuz. Ağrımızda 100 rubl mu? Bara keldi. Ötkönde bir Kırgız somal çıkarttır 100 so'm. Ece siz 100 rubl çoğultunuz. Barın çoğultunuz. 2, 3, 4, 5, 6, 7 oldu. Özünüzdük menen 7 oldu. Siz buna жерге oturunuz. Bugünkü ayımlar aralık kızıktуу konkurstun kazanachысы siz bolosuz. Qaynadan götürülür gelingizler. Aylanıp biyleyimiz, dal uşunday tapsırmanı mıhtı atkarıp anan oturup kalışımız gerek azamatsızlar. Gitti biyledik, maestro olan tavuk. Sevgili şehrimin iyi de! Скажут, ваш поезд ушел. Мырзалардың бұт киімі жуымenen киіп шығауыз, тез! Киіп шығыш керек, тез! Киіп шығауыз, киіп, тез киіп шығыш керек, тез! Тез киіп шығауыз, тез! Жүгіріп киіп шығауыз, тез! Тез киіп шығауыз, тез киіп шығауыз, тез! Ай, болды ма? Болды ма? Ечем не oldu? Bakmayaktı Kudaya. Evi kiyip otadı çalavutçular bakmaya kalıptır anam karakolu. Kudayı saptı. Ece daha toluk bakmaya kaldı. Rahman, Tilek'e karşı oyundan çektirdiniz. Ağalar direktörden beri koymayı. Rahmat Ece sizge razılık bildiririz. Ece bizge bir kol çağıp koyunuzlar. Rahmat oyundan beri. Özümün savaşmasın yerinde bolmasa da bunu çağırırım. Bolmasa любой erkektin butun olmakmın de. Azamatsız harekette. Kana butlarda aldığa sunalıcı. Aldığa sunumuzlar uzun kılıp. Issık tavırı vata mı?
konkursun аты Juqsun деп аталат. Ағалар жұмыштан келген кезде бар, шықшы деп қандай болады екен? Шындай болады. Болар іш болды, жұққанға жараша биретоло жұқсын, ұшыл бұт киімменен ойында аяғына чейін ойнайыз. Қайрадан айланып ойнайыз бар екен дегеніңізді. Bir tanadan alma, tez! Alma. Ha, bence Nurbek'li padvayt ettiniz ha. Ne de otasın? Gıkır bir otasın. O sen? Ançamça sökünü bir otasın. Ne de otasın? Böyle tatlı. Azamatsın ne götürüyorsunuz? Buna ayımlarga koşulup tapşırman atkarasız. Kana Almanı bir götürünüzdür. Almanı. Ötkönde biri ananas alып çıkıp alıp durayın. Şaşılgan da. 1, 2, 3 deyip kim birini şepte ötken. 1, 2, 3! Hey stop tamaşa! Bir Almanı biriyle gemirip kışladın mı kız? Oku ya. Kana? Kaldı mı? Başka ayımlar Тиштигизи үлгүрелек деп мыналайым. Жок кылсарыз деді Кудай сактады. Daha жакшы токтотуп калдык. Тамаша болсун албетте, алмаларды орундукка коюңуздар. Оюн бүткөндө улантып жутуңуз эми айланайым. Дагы осунда турабайын. Siz тилекке каршы оюндан чектетилдиңиз, азаматсыз. Ай, мен түшүп калайын. Ана жеп коем. Жеп коесуз. Анан кийин сиз иштеген алманы сизден башка ким жебегиле капырай? 4 катышуучу 3 орундук. Кетти кайрадан билейиз бар экенде. Susunduk. Tez. Bir bakaldan susunduk. Nurbek, ne oldu? Ekotek oldu. Nurbek. Ya, oldu. Nurbek, deyip koçunuyla çay. Ümit çoğ bolğon eken. Janatan beri жүгүрүп atıp çarçadыңızдар, bir susun kandırıp alыңızдар, gerekizler. Alыңыздар, içіңіздер. Ya. Жоқ, дағы басқармайсың. Чынын айтып атам айланай. Қорқып қалыптыр ба, сүт көзін күйгізген, айранды үйіне өтсет деп қояды ғой. Ежеңіз қорқып атады ішпей тоға қылдым. İçіңіздер. Айланайын, чама-сама, арақ, коньяк аралашқан. Арабайлы ұрдырып қойды. Рахмат бар екенде. Қадырлы қонақтар, бұл конкурста 3 орынға берек даярдалған. Азыр biz 3-чү орунду аныктайбыз, полуфинал. Демек, 3-чү орундун жеңүүчүсү ким болот? Бирге карап туралы келиңиздер. Кетти маэстро.
Altında ak yüzündü daima Uzatıp gelip gayra sağına Stop! Mırzaların rumbashkasını alıp geliş gerek. Tez! Tez tez! Rumbashka! Rumbashka! Tez tez tez! Tez figür figür olup gidiyoruz. Tamam tez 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 rumbaş gerek. Tez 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 tez. Tez tez tez! Hayda hayır. Ne? Rahmat. Ke. Beylekele uşunca. Berip koy teyit aynen özü seçi var onun. Birimiz erkek. Haylan. Ne? Atınız kim hele? Beşiktaş'ta koyunca. Azamat size. Ya. Ha. Ben de uşun çolasın. Demek kadın konuklar 3. orundun cengüçsü ece geliniz. Çürünüz. Azamat. Ece kevizge toy eylerini atıran momda jakşına kaybelek var tuğandar. Albatta ar vakt toylardın görküne görüp koşup şamına şam koşup şair bolup şamdagay bolup жүрөриңиz. Ayımlar aralık kızıktı konkurstun 3. orun jеңүүчүsү oldunuz. Bul toy eylerini atıran alemi Ayımlar aralık konkursun kazançısını atıran sizge $100 akçalay priz. Kol çavalar olsun bana geldi. Bu kazançının adına mı? Rahmat olsun. Rahmat. Neme? Koyunöktürdü bir gün. Bu. Final. Смертельный номер. Смертельный задание. Aylanıp bileyiz gitti oraya geldi. Если чувствую я, дверь стучится тоска, собираю рюкзак. Это в сердце поет, манит нас и зовет. Иссык-Кульский маяк, Иссык-Кульский маяк. Будь не близкий, недалекий, удивительный край. Power! Toyxanamızın Power jigitinin açıp pişirgan kep qurun tez alıp keliş gerek. Жүгүрүп hareket qilamiz. Tez! Tez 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 tez. Gördünüz mü? Bul konkurstaçı. Şamdagay uluk taraq kılınat da. Junu atavı, tüyünü atavı gördünüzler mi? Men taң kalgan jerim iki kep kur taap alganda taң kaldım. Ayla. Sizdiki çinele kep kur mu? Ne o? Ayla. Berinci? Azamat istari. Kadırlı konuklar barıqızlar görüp barıqızlar köp olup turganday 2 ayımdın jogorku dеңгээлдеги шамдагайлуулугу баарыбызга жакшы маанай тартуулады. Бирок 2 ayımdan өзгөчөлөнүп, атыңыз ким эле? Siz чындап өзгөчө экенсиз. Ол чабуулар. Назгүл айым айымдар аралык кызыктуу конкурсубуздун жеңүүчүсү деп табылды кол чабуулар. Ошондой эле нам, сиздин атыңыз ким эле? Гүлбарика. Гүлбайка. Гүлбайка айымыбызга да кыйгарылат баракелде келиңиздер. Демек, мен жаныма жакын келиңиздер. Мынау кеп курларды берип койгондо жакшы боло эле. Ана жеңил дагы экен, көрдүңүздөрбү?
ыраазычылык билдиребиз. Рахмат. Сиздерге той ээлеринин атынан момундай белектер. Биринчи орун үчүн экөөңүздөр бирдей орунга ээ болдуңуздар. Бул сизге биринчи орун, бул сизге дагы биринчи орун. Анан казына чечебиздин атынан 2 айымга $200 акчалай приз. Кол чабуулар болсун баракелде. Сизге $200, сизге $200. Анан $200 калдыбы, келе берип бериңиз. Рахмат. Эже бергелиңиз. Атыңыз ким эле? Мунайым. Мунайым эжебиз бүгүнкү айымдар аралык кызыктуу конкурста алтындай убактысын бөлүп, ушул конкурска казыначылык кызматын аткарып бергендиги үчүн лично тамаданын атынан $200. Рахмат. Берекеңиз кут болсун. Жеңишиңиз кут болсун, ыраазычылык билдиребиз. Ал эми биринчи орунду ээлеген 2 айым тең акылдуу экен да. Тамада дагы бир нерсе береби деп үмүт кылбай отуруп алат экен. Рахмат, азаматсыздар. Кол чабуулар айымдар үчүн бар экенде.